wamkela ezaseTVini ngesixhosa. Ubazo une-stress, uyakhala, ubuza namapolisa uba sefikile na, ubuza kusicelo. Umxelela noba uzomshiya qha indawo azoya kuyo abantwana bangeni kuyo, emveni koba exelele umamakhe into ayenzileyo. Mangabese ukhala phezu kwengcwaba likaBuhle, ubalisa inhlungu owayeyiphila nomyeni wakhe uZabalaza, owayeqonywa ngapha nangapha. Uthi wayemenza inhlekisa apha elalini. Uthi wathi sele esithi uyaphuma kulo mtshato, usuku lokuqala washiwa itrain, waphinda wathi sewinile. Xa efika kuwabo umamakhe wathi akazukwazi hlala nomnye umfazi kwakhe, makaphinde emzini wakhe. Uthi hayi ngoba wayethanda imali okanye ethanda imali, kodwa ubezamela bona benodadewabo uBazo. Kulo mhlengi uMazondo udlalisa usicelo, ufika usicelo hamba noBazo. uBazo ubuza umhlengi uba ukhona na. uMazondo uthi akekho. Usicelo uthe umbonile nje qobe efestileni umhlengi, wabesevela kumhlengi. uMazondo uye wabiza ke ubuze uBazo uba uzogqibezela laa nto wayeyiqalile na, ufuna ukuzibambela ngokwakhe kule game angaphinda athume abantu. Kangamphendule ke uBazo. Umhlengi ke uye wavela ke wangena endlini ke uMazondi ethi usayopha usicelo ukutya. Umbuzile ke umhlengi uba ufunani Bazo. Uthe ke usisi uyahamba ubezovalelisa sobhabhayisa umhlengi. Uthe ke yena ungenaphi yena. uBazo uthe ubecinga uba uzogwetywa, uyacinga uba uzogwetywa ixesha elide. Umhlengi umbuze uba uya ejele na. uBazo uthe kumele ayifumane ipunishment for into azenzileyo. Umhlengi ke uthe ke yena ufuna enze njani. Uthe ke uBazo bezocela uxolo yena ngazo zonke izinto amenzele zona, and ethi yena zangayeke nokumthanda. Yena zonke izinto uzenziswe kudikwa zizithuko zikamama wakhe, ebefuna naye xa embona amvuyele njengobuhle, amkhombe naphakathi kwabanye abantwana. Watsho emkhumbuza uba yena zangayeke ukumthanda. Umhlengi ebehlimpinika ke kukubi kangangoba khange aphinde athethe. Uye wabiza umntwana ke uBazo, umke engasatyanga nokukutya ke usicelo, bamshiye eme apho ke umhlengi kukubi kuye ekhala. uJulia usetafileni noMahlamathe uyatya. uJulia kodwa uMahlamathe akatyi. Uthi uyambuza kuJulia uba utheni engatyi. Uthi omnye ujeqe umuncu akazukwazi utya. uJulia ke uthe ke hayi abantwana bakaSibonisa badinga umama, ucela batshate. Okwethule kuSibonisa usuke wavuma nje ngokushukumisa amagxa. Bengasavuyi ke uJulia sezibiza ngoMrs Mathamahle. Kulo Bazo bayangena bafikela kuMangobese obabuze uba bebeyephi yena nosicelo. Batsho ke uba bebeye kumhlengi. Wathi ke mama ke kulungile, kodwa ke uzothatha yonke imithwalo yakho apha uhambe. uBazo uthe akazidingi impahla ejele yena. Wathi omnye ejele, ngubani oya ejele? Wabuza abantwana owababulalela umama wabo uthi mabathini. uBazo uthe uSiboniso akamfuni nje. uMangobese uthe kucaba umntanam wambulalela mahala. uBazo ke okejamile engazi uba makathini. Uthe wathi hayi boma. Wathi omnye andithi uyazazi uba wambulalela ubuhle. Kangaphinde athethe ke umamakhe. Nantso ke intombi enkulu uBazo ifika irhuqa isuitcase kwaSiboniso, uhlangabezwa ngukhabazela ongu-security egeyithini, emxelela ukuba kwathiwa angaze aphinde amvulele, akasahlali phaya. And lowo ngumyalezo kaJulia noSiboniso uvumelana nawo. uBazo umbuze uba kukho bani endlini. Wathi omnye kukhona uMadam Julia. Wathi ke ucela uthetha naye. Kangavume ke umngenisa ukhabazela. uJulia endlini unxibe isicebezana esi-red esihle, ukuhamba ngathi uyamodela, uchophisile usisi, udeke itafile. Fonela uSiboniso embuza uba ukude kangakanani na, une-surprise for yena. Usemathandweni ke usisi, ismile sesiya.
Kwigate uKhabazela uxakene noBazo akasakhali uBazo ude waphuma ke uKhabazela uyomnika amanzi. uBazo khanga wathatha nalowo manzi uvele wamkhaba ngaphansi. uKhabazela wawugqiba wangena wamshiya eguqile emvalele ngaphandle kwegate phofu. uMango bese uncokola noMaphezile umakhelwane bahleba omnye womama westokfela sabo. Bathe besancokola kufika umhlengi ezocela uBazo. Hayi ke wamhahamela kuMango bese embuza uba ubemshiye phaya na. Waqhubeka nokunkcenkceshela akamoya okokuqala. Uthe umhlengi xa ehamba waleqwa nguMaphezile ke kuye ke echwechwa emxelela uba uBazo uthanda usiboniso makamyeke. Uye wadana ke uMahlamahle so umhlengi esova uba uBazo uphindele kuMahlamathe. Wabethi ke lo mama makazifunele noba ngomphi okhona intombazana ayihlambi xa ihlambi lizophela ivumba. Endlini kwaSiboniso uJulia uziphethele ibhotile yewine. uBazo uyambuza ke uba ufunani pha. Uthe omnye yena ubuza yena ngoba uye osemzini wakhe and umnika imizuzu athathe yonke eyakhe pha anxibe nento enesidima for omakhelwane bakhe ngoba lento ayinxibileyo yafana wakanxibanga. uJulia uzame ufonela uSiboniso ke ngelo xesha. Nanko ke uSiboniso ufikela kuKhabazela ngaphandle egatini echaza uba uBazo ukhona etsho notsho uba akaphilanga uBazo umtshixele ngaphandle akakwazi novulela uSiboniso. Ungenile ke uSiboniso wasithela phezu koBazo ebambe uJulia emqaleni ethi makaphume kwakhe. Wabohlula ke uBazo uvele wamncumela ethi myenam ubuyile bendisakhupha lo moya ongalunganga apha endlini. uSiboniso uthe ethi makaphume wambuza uBazo uba ayephi and kaloku angalibali uba batshatile ayikho semthethweni into uba uzomkhupha. uSiboniso uthe Khabazela makamkhuphe. uBazo wakhumbuza uKhabazela uba ukhe wasondela nje angalibali uba kwenzeke intoni pha egeyithini. Hayi ke uSiboniso ubonile ukuba le ayingangaye wafonela amapolisa. Fikile ke ipolisa uBazo elenzela ububele njengomama womzi. uSiboniso uthe esabuza uba umbambile na umuntu. Wathi usisi ulipolisa umkakhe uthe akabonanga umuntu ongene ngekanje phayana. Wabe uBazo semphe neti usisi nezikonzi. Kwafika nabantwana bavele bangena begijima ukuya kuBazo. Labhideka ipolisi bakwenzekani. Wabe uSibonisa eme noJulia ethi lo muntu akafuneki apha. uBazo uthe ucela balungise izinto bangaxatyaniswa nguJulia yena akayindawo pha. Hayi ke udetective oko ekhamisile engazi noba ngomphi lo muntu bekuthiwe makazombamba emathile nje. Enkosi ngicela siqhubeke silike subscribe futhi bye.